stop at Shin Sapporo. Passengers changing to the full-flight Sapporo, please transfer at this station. Stops and stations are busy. If you are getting off, please make preparations in good time. Check to make sure that you have not left anything behind, and wait at the doors. The stop after Shin Sapporo is the Sapporo Terminal. 列车即将到达新札幌站，换乘地铁中西线的旅客，请在本站换车。列车停车时间很短，请下车的旅客提前做好准备，在门口等候下车。列
札幌です。降りる準備をいたしまして到着までお待ちください。なお、この列車の前を走っております列車、札幌まで先行いたします列車に遅れが発生しております。そのため札幌到着5分前後の遅れを見込んでおります。11時34分前後到着を予定しております。お急ぎのところ列車遅れましてご迷惑をおかけいたしますことお詫び申し上げます。あと10分前後で到着をいたしますので、降りる準備をいたしましてお待ちください。まもなく終着札幌です。地下鉄南北線、東方線はお乗り換えです。どちら様も忘れ物のないようお支度ください。We will arrive at the Sapporo terminal in a few minutes. Passengers changing to the Namboku subway line or the Toho subway line, please transfer at this terminal. Please be sure to take all your belongings with you. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. 列车即将到达终点札幌站，换乘地铁南北线、东风线的旅客，请在本站换车。感谢您今天乘坐特急北斗号列车。出口は右側7番線に到着をいたします。先行列車遅れのため札幌には遅れて到着をいたします。お急ぎのところ列車遅れましてご迷惑をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。乗り換え列車ご案内いたします。普通列車星見行き3番線11時38分、普通列車江別行き10番線11時45分、普通列車北海道医療大学行き11番線11時40分です。なお列車の遅れに伴いまして乗り換え時間が短くなっている列車がございます。乗り換えが間に合わない場合には次の列車ご利用くださいますようお願いいたします。お客様にはご不便ご迷惑をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。列車遅れに伴いましてお乗り換え時刻が短くなっている時間が電車がございますので、ご利用のお客様、電光掲示板などを今一度お確かめの上ご利用くださいますようお願いいたします。本日は特急北斗3号をご利用いただきましてありがとうございました。お忘れ物のないよう足元にご注意の上お降りください。出口は右側7番線に到着いたします。